Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Katu'taniyu magbalik, manga kakasi, ha in yari na isab kitaniyu ha special segment sin kita, ha in yari kita ha one on one with DJ Alex. Pero ha manga waktu yan, sambatan ha biyayaun in pagbicharahan ta, hashtag Usapang Viral. So, hati ku baha' bang kamu manga updated ha manga social media atawa kan ha manga Facebook. So, kakilahan niyu in guest natu' ha waktu yan. In sila ini laung ta duwa magtiyaun. Oh, yes, duwa magtiyaun. Oh, hambuuk sila ini ha manga nag-viral sin kaunu baha' yaun. Amun binansagang the honest couple in Sulu. Oh, congrats. So, ha biyayaun patukbalun ta na sin manga sasalaman nila, yari katu' biyaun. Unahun ta hi Sir. Assalamu alaykum, sir. Alaykum assalam. Yari aku bihaun, bukun hangkan bat magpahati sin unu-unu, miyari aku pagka na-invite niyu aku. Iban, ha tungud sin yadtu, bukun ku expected mahinang in viral biya' tu pasal that time sin yuli' ku in cellphone niya. Bukun unu, dumuwal siya angkat yu', laung niya biya'. Tutulungan, way ku manga tiyabuk. Pag'ubus, pagka way ku tiyabuk, agad, misan in lima ku agad kawaun niya siyumun. Sabab kiyauli' ku in alta' niya. Na manjari, laung niya, manjari ta kamu laung niya pataun as remembrance. Manjari aku laung niya magpata' kaniyu, na laung ku, okay, open. Na not expected na manga na-post niya pa manga kuwan, manga cellphone na nag-viral. Mataud misan ha lawm tiyanggi, manaw aku, saginun aku sin tau. "Uy, ikaw yadtu laung niya ha lawm kuwan, cellphone." Laung ku, sa', biya', bukun da isab aku kuwan unu, biya', bukun da isab in atay ku. Na, hati niya, di' mayaw laung ku in biya' atay ku, misan pakain-pakain aku, i-greet aku sin tau amin. Biya' makakila. Na, laung ku, magsukul isab. Pasal laung ku, dayn katagna' tuud, unu-unu in kakitaan ku. Sasakatan dayn ha Zamboanga, bukun pa time sin amin manga Facebook yan. Mataud in kiyauli' ku. Sabab adat ku, di' ku tuud kumawa' sin alta' bukun kaku'. Okay. So, before yan, sir, manjari mangasubu aku sin ngan mu tuud amun klaru. Peter Mahinay. Si, ano yan? Peter Mahinay. Oh, si Sir Peter Mahinay. Ha biyayaun isab dungugun ta isab in sasalaman, na bisan da kuman hati ku tumukbal sin sasalaman niya. Hi Ma'am isab amun asawa ha, hi Sir Peter. Ma'am? Na ikaw. Ha? Sige, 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 sige. Bisan da kuman sasalaman. Assalamualaikum. Oo. Katin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, so, hisiyu isab in ngan mu, ma'am? Rose. Hi Rose. Oh, yan. So, siya ini laung ta in asawa isab hi Sir Peter. Na, kamusta kamu? Kamusta in biya' manga feeling niyu? Okay lang. Pagka biya' sambatan, biya' nag-viral kamu. Kasi hi Sir, sambatan, hawnu-hawnu siya, pakain-pakain siya, pagsakay nahun siya. Aku biya' tu ra. Abay, aku yan, aku, ay, bongga kaw. Ay, wow. Okay lang. Ikaw laung ku nagiyat magbiya' tu kami, di' namu laung ku kaingatan. Oo. In agi niya laung niya, "Te, pwede laung niya magpa-picture lang, remembrance." Na laung ku kaniya na, okay ra ku laung remembrance lang. So, kakilahan niyu, ma'am, in amun laung ta kiyatukbalan niyu sin kuwan yadtu? Kuwan siya, sir. Ini internet provider siya. Ah, internet provider. Sila in nagkuwan ng internet sa Notre Dame. So, unu baha' yan? GoWiser atawa Starlink? Biya' nasabbut ta na, ha? Bisan biya' manga bukun kuwan ta. Biya', hindi, di' ku isab magkuwan. Sa' amin ha Facebook ni hadtu, amu hadtu in biya' company kuwan nila. Na, sila in internet provider, dayn ha Zamboanga sila. Supposed to be in father niya kunu' tau Parang. O sin siya. Christian siya dayn ha ina' niya na. So, bali, unu yadtu in panyap iyuli' niyu? Cellphone, sir, kuwan, in cellphone yadtu, di' ku kaingatan bang unu cellphone. Sabab adat ku tuud, bang unu in maput ku, di' aku mag-ukay-ukay unu. So, bali, sir, dayn katagna' nasabbut mu, unu bakas in manga hinang mu sampay pa biyayaun? Biyaun, driver aku, kuwan, motor. Sambuwangan, amura. Motor da in piyarakan ku. Na bang sometimes manga things sin bata', school, makagad kaku' ikabin. Atasan ku tagaran, gumuwa' in bata', supaya ikarihil ku unu-unu in kiyabin kaku'. Sabab in kita ini, tandingun ta pa baran ta bang awn malawa' katu'. Misan hangkatiyu alga' bang amin kalagihan ta, masakit katu'. Hangkan na subay ku ra iyuli'. Oh, correct. Correct tuud in biya' sambatan mu yan na. Na ini kaw isab laung ta ha lugay mu nagpaparakan manga motor, kasi nasabbut mu dayn ha Sambuwanga pa kaw nagpaparakan na kaw motor. Na unu-unu naman in manga piyagkawin kaymu manga alta'? Samta', kuwan, may cellphone, awn na isab cellphone kiyawin kaku', bata' school. Sa' ati ku, in bata' school yadtu, biya', kiyawin kaku', simud siya pa lawm, pag-ubus, manga around pagbalik ku biyan, pagkita' ku cellphone. So, biyalik ku ha, kuwan, high school. Way isab panghati niya, manga kiyawin in cellphone. So, piyatag ku security. Pasal in kuwan sin cellphone niya, bayhu' niya. Na piyatag ku, laung ku tawaga, yari laung ku in cellphone kiyawin. Na biya' tu ra, mataud na, dayn ha Sambuwanga pa unu-unu, kiyawinan da isab aku ha Sambuwanga sin pitaka, ibalik ku. Oo. Sa' that time, ha Sambuwanga, wayruun pa ba social media? Bukun pa siya unu. Pag-uli' ku ha manga radio station, panawag-tawag nila, awn da manga ID. Sabab, biya' adat ku tuud, di' aku mulin sin bukun alta' ku. Okay. Di' aku gumastu sin bukun sin ku. Correct. So, ha, pila kuwan na tuud kamu, sir? Pila tahun na kamu nag-aagad kay ma'am? 30 years na. Wow, 30 years. Oh, so, awn na manga anak niyu, bang Awn, duwa ra in anak namu', usug, babai. Usug iban babai. Manga pila na ba in manga umul yadtu, sir? In babai, si mag-29 na. 29. Pag-ubus? In usug, 28. 28. So, unu-unu in biya' manga kuwan ini, nag-uusaha na sila atawa nag-i-school pa ba? Way, in babai, awn na pag-ula' yadtu Manila. In anak ku usug yari, subul da, yaun da way. Way misan hinang, matug sadja, kumaun. Na, biyuking mu tu. Bukun, in kaku' sabunnal ba? In kaku' isab, in usaha ku para manga anak ku. Way aku nag-usaha para baran ku. Para manga anak ku. Pila tahun na kaw, sir, nag-usaha sin pagparakan mu yan? Ha bihaun, di ha kuwan, Lupa' Subuk. Manga 3 years na. Sambuwanga, sa' dayn di nakauna, in time sin kuwan, nag-tricycle aku. Tricycle na hanggang nakaka aku license motor. Motor na in. Kasi mahunit in magparakan kaw bang way license. Motor. So, in motor yan piyaparakan mu, as in kaymu tuud? Bukun, sir, kuwan, sir, ini padjak sadja. Padjak. 120 daily. Amu hadja in biya' piyagkuwanan ku. Na, okay. So, pabicharaun ta isab hi ma'am, para isab biya' karungugan ta gana-gana awn mabaya' niya i-share. Katina, katina, ay na maluman. Biya' hi ma'am ini. Oh, na pag-ubus, na ini kaw isab, ma'am, ha lugay niyu nag-aagad-agad kay sir, unu in biya' manga observation mu kaniya ini? Siyempre, oo. Bukun biya' laung niya sin kaibanan, biya' bana, biya' dugaing in hibal sin kaibanan, dugaing in hibal bukun. In siya, unu in biya' kuwan mu kay sir? Malasa ra kaw isab kaniya yaun. Ay, wa. Oh, sige. So, balikan na madtu kay ma'am. So, ma'am, bilang hambuuk, siyempre, asawa kaw hi sir. Pag-ubus hi sir, biya' ha ini laung ta in biya' kahantang, marayaw laung ta ha tau. O, pagay biya' nag-viral. So, unu in biya' manga hilalaungan mu para ha bana mu ini? Kasi swerte mu kay sir ini. Bang laung ku kaniya, bang laung ku Pasuuk kay, pasuuk ka pa bang laung ku, bang bukun laung ku kaymu, manjari nu ibalik. Kasi laung ku, bang laung ku bukun katu'. Iban laung ku bang cellphone, taun cellphone da di, mataud da laung ku cellphone ha bay. Jari na laung ku umiuli' da. Na liyalawag na, liyalawag namu' ibanan ku siya. Oo. Pus miyadtu na siya pa bay. Way kami nagiyat magbiadtu laung niya. Pwede laung niya tay magpa-remembrance lang. Laung ku, okay, remembrance lang. Kari pagguwa'-pagguwa' ku pa bay, anu na aku sin Mampang Daig. Ay laung niya, nagbarayaw laung niya, kuwan niyu laung pag-uli'. Ay laung ku na marayaw. So, bali, way yadtu kuwan, way yadtu panghati. Way. Way yadtu panghati niyu sin nag-viral na tuud kamu. Sa' mainu-inu na hadja kamu. Mainu-inu na kami, kuwan kami sin Pang Daig bay. Oo. Gumuwa' aku biadtu, ay, kaw laung ku. Na marayaw ba laung ku, bat nga uli' ta laung ku in alta' sin tau. Di' kita laung ku manjari manga bang bukun katu'. Oh, yes. In alta' laung ku kabakan da. Sa' laung ku manga kaw laung ku alta' sin tau mahunit. Bang nanguli' laung ku, sukutun da ku, amu ra hikasukut kaymu. Yan ku, bukun ba laung niya. Bang aku laung niya kaymu, di' mu na iyuli'. Ay laung ku rang di' aku laung ku manga bukun kaku'. Kasi laung ku kuanun kita. Tang laung ku cellphone, tang laung ku cellphone amu. Oo, karmahun. Karma laung ku in abut katu', bang kita laung ku mangulimang. Niya tu dila niya sin. Aku kanya, agun niya, di' niya tabukun, di' niya kaku' laung ku ayaw. Di' aku laung ku mabaya'. Kari laung ku in, laung ku in cellphone na uli'. Bang sapantun biya' kalawahan in tau pag-ubus, kiyabalikugan magdihil laung ta biya' salamat. Oo. In tau yadtu nagdihil salamat laung ta heartily. Sa' bukun yadtu in kalagihan ta bat makasin kita. Mas makug pa in hambuuk tau, kiyauli' mu in alta' niya sin wayruun unu-unu sin, naka mu matun kaniya. In kug niya, labi dayn ha pangatayan niya. Pasal bang kumawa' kaw sin sin, hati niya, piyagdagang mu na in dignidad mu. Biyayaran na kaw. Wayruun na bisarahun yadtu. Sa' bang di' mu siya tabukun, awn siya biya' bang ha Tagalog, utang loob. Bukun ku siya sukutun, sukutun ku siya ha manga tau marayaw isab. Sometimes dumihil kaku', mainu-inu na aku, masul. Mari ku tuwan in mag-provide. Laung ku way panabu' ku adlaw ini. Paragan aku. Na one day, awn miyagad kaku', siyukayan aku 150. Nagsukul aku, awn panabu' ku magtuy. Na maytu', tuwan in mag-provide katu', sin amu in kalagihan ta dum adlaw. Karna' unu-unu in kabakan ku alta' iyuli' ku ha tau. Iban briefing ku in manga nakasawa ku, dayn katagna', bang awn laung ku kabakan niyu, uliya. Misan sa ini, duun na sipak bay namu', magdakdak. Awn pagkakitaan niya, sin, 500, 1,000, pulis. Na, dugalan siya. Iyuli' niya, dugalan siya, nagparakdak. Pasal laung niya, mayta' mu aku laung niya sulayan pa laung niya, sin di' aku mangawa'. Na umiyan na hadja in kuwan na, kiyalupahan ba isab laung niya. Okay, so hibalik ta madtu kay ma'am. So talagang correct da isab tuud in bansag kaniyu ha, the honest couple. Na ini kaw isab ma'am, unu yadtu, unu, bali magkuwan kaw, magdarakdak kaw. Oo, tagna' magdarakdak aku, oo, biya' ini. Nagdakdak na aku, butangan aku 1,000. Face to face ku siya, no? Bali, sulayan. Mayta' laung ku ka, tambung laung ku biya' yan. Umpanan mu aku laung ku. Aku laung ku, misan aku laung ku umpanan mu. Pila laung ku, pila sin laung ku umpan mu kaku', di' ku kawaun. Balik ku kaymu. Na, amun nagdarakdak pa kaw duun han, ma'am, manga pila sin baha' in manga hipagkarihil kaymu? 3,000 da, biya'. Oo. Laung ku okay da, may laung ku bat, di' aku laung ku magbalik yadtu. Oo. So, bisan biya' ini in biya' kahalad niyu, at least biya' kiyasusuportahan niyu da isab in manga kagunahan sin anak niyu, nakapatalus kamu anak. Na ha biya' yaun, unu in biya' manga usa-usahan niyu, ikaw, unu in biya' kuwan mu, kiyabibisa mu biya'? Oo. Abay ra aku, bang wayruun kuwan, bang awn kuwan niya, magada-gada ku biya'. Bang maboring aku, bay. Oo, magad na kaw kaniya magparakan. Oo. Main-main aku, bay, maglingkud hadja. Oh, correct. Na ikaw sab, sir, unu in biya' manga hika-advise mu ha manga biya' kaymu magta-tricycle, amun sila bukun honest. Awn yan manga biya' am. Depende san kasi ha tau. Amu in pagiyanun nila ha Tagalog, karma. Depende yan kasi sa tau kung magkahagad kaw laung sin karma. Pasal bukun siya yan unu-unu. Bausun da kaw pasal yan in tuwan nagkikita' kaymu dum adlaw. Bang unu in hinang mu. Pagkug na kaw adlaw ini, kunsum kunisa, nagnanam na kaw sin masakit. Sabab sin nahinang mu. Magsukul aku, dayng ha angay sambil pa bihaun pa Allahu Ta'ala. Anak ku, dayng kabata', way aku nakara hospital, duwa laung niya magpa-check up, way. Sambil pa bihaun, sambil asawa ku, way. Duwa anak usug ku yaun, mataas in uric acid yaun. So, ha lugayn niyu, sir, nag-aagad kay ma'am, sambatan mu 30 years na kamu, ha? Unu in biya' manga matinding dagok sa buhay niyu na dumating sa inyo, na nalagpasan hu ninyu? Ay, last pandemic. Pandemic. O, yan. Pandemic. Mataud in nag-suffer, ah. Mataud. Na, yari in kuwan, hambuuk bagay ta ini, at time sin pandemic, sambil piyaun, bang awn tutulungan sin barangay, di' aku madtu. Siya in madtu kāku', magdihil sin. Sabab maluman aku. Siya in madtu kāku', kadtu laung niya ha barangay, kawa ini. Bukun aku amin, i-approach ku in baran ku madtu, mangayu' aku tabang, na bukun aku biya' yadtu. Bang laung ku, hangkan tiyu' da kuman in makaun ta, mistangun ta. Bang man awn makaun ta. Na siya magkadtu pa bay, ka laung niya pa barangay. Awn laung niya tutulungan didtu, dihil kaymu, manga one sacks. Kuwan, I mean, 25 kilos. Bugas, oo. Ada time sin pandemic. Amura yadtu in biya'. Nag-suffer tuud kami. Misan in lamay-lamay namu', masul asin. Na, makatabu' isab ista', masul. Pasal sin way tuud usaha, ha lawm sin hangkabulan. Na, kati na kaw bang amin biya' usaha adlaw-adlaw gastu, adlaw-adlaw gastu, di' kita makatipun magtuy. Na bigla in pandemic. Na, in hinang ku, mangutang sadja aku ha manga tinda ha daig, laung ku bayaran ta man kamu bang amin biya' tumanam na in usaha. Na, magsukul isab biya' awn nag-crash. Na, bukun da isab tuud aku kiyahunitan sin time sin kuwan. Mataud da isab in manga tutulungan, dayn ha DSWD. Ipatud madtu pa bay. Na sila, siya na in magkuwan kāku'. Kawa ini laung niya madtu. So, biya' yaun, sir, way kamu nakasud ha 4Ps beneficiary? Wayruun san 4Ps namu'. Ah, wayruun. Dayn katagna' way. Oo. Di ha Jolo, nagkuwan sila, naglista sila ng 4Ps noon, tagna'. Di' aku laung ku mabaya'. Sin ini laung niya, laung ku sin. Sa' mabaya' aku laung ku sin sumud kāku', sangsa' ku. Amin sin parinta dihil kaymu laung ku, one day laung ku magbayad na kita yan. Pasal in sin yan, ha parinta, dayn kātu' da isab, biyalik kātu'. Sa' bang in sin parinta, dahun ta pa manga panayam, dahun ta pag-inum, mangi'. Mag-provide kita ha pagkaun. Sa' bang laung ku tutulungan, ha 4Ps, nagkawa' sila tagna', sibi' pa in manga anak ku. In ha pangdaig bay, awn manga 10,000. Na di' aku mibug. Pasal laung ku makakaun da kita adlaw-adlaw. Mag-usaha ra aku laung ku. Way san 4Ps namu' amin dayn katagna', way. 42 years na kami ri ha Lupa' Sug. Aku. Ini 30 years na kami nagtiyaun. Na way, misan hambuuk 4Ps, wayruun yan kami. That time, asibi' pa in manga anak ku, nag-umul pa sila tagna', nagtagna' in 4Ps, inumul sin babay-babay ku, 10 years old, in usug 9. Pag-ubus, awn nag-monitor madtu kāmu' mag-4Ps. Iyasubu aku bang pila in anak mu, laung ku duwa. Laung niya di' manjari, subay tū laung niya in anak. Laung ku, okay ra. Ubus awn na isab nagbalik. Manjari kamu laung niya makasud. Ganapan ta hadja laung niya hambuuk. Laung ku, ayaw na. Dahun ta magputing laung ku in parinta, di' manjari. Kakitaan, kaingatan da kita. Na dayn katagnaan, in tutulungan sin barangay bang awn, siya tuud yan in magkadtu pa bay, magdihil kāku' kuwan. Tikit-tikit. Na asawa ku anak ku in pakadtuun, kawa niya madtu. Bang awn laung ku tutulungan, heartily yan. Bukun biya' sin amin purpose. Bukun siya heartily. So, unu in manga hika-message niyu, sir, ha amun nag-upload yadtu kaniyu? Na, pagka wala' da isab kamu nagniyat, ha, way aku nagniyat sin yadtu. Nag-viral, duun na aku nakaingat sin nag-viral na pag'ubus. In siya way na ri. Yadtu na sila ha Basilan. Kahapun, bat in schedule niya pa Basilan, 21. Sila in internet provider. Awn kunu' isangun na isab nila pa Basilan. Na way na kami nagkita'. Oo. So actually, kakuanan da san kasi i-upload ta in video ini ha social media. Unu in message mu kaniya? Na, i-message ku kaniya, careful na lang sa mga gamit niya. Mabuti kung mawala ang mga gamit mo. Pero ang cellphone niya, sabi niya kasi sa akin eh, pwede siya bumili ng cellphone kahit dalawa. Pero yung laman, ang pinaka-importante doon dahil doon yung mga client niya. Oo, yung mga files. Files niya katan lahat, yung mga clients niya doon, naka-files doon lahat. Yun ang pinaka-importante daw. Ma-provide niya, makabili siya ng cellphone. Hindi nga siya nagkuwan na nawala ang cellphone niya eh. Remember, from 10:30, tinawagan niya ako, 5:30, 5 o'clock na. 5:30, pumunta siya sa bahay. Na, ibig sabihin noon, parang nawala siya sa kuwan niya. Dahil nalaman niya daw yung cellphone niya nawala, 3 o'clock na. Nung magkuwan na siya ng internet niya. Mag-try. Hinanap nila daw kahit saan-saan. Wala na. So, mga 1 o'clock may tumawag sa akin, unti magkaku pa kuwan, dito aku lalas nagkaku sin mga items. Sabi niya, "Bro, bukas bro, mapunta ka dito," sabi niya biyan. Sabi ko, "Sino ito? Bakit hindi ba ikaw yan si kuwan?" Sabi ko, "Hindi, napulot ko lang yung cellphone." Hindi pa nga tumawag yung may-ari. Ngayon, siguro tinawagan niya. Ang cellphone mo nawala. 5 o'clock saka siya tumawag sa akin. Pag 5:30, pinapunta ko na siya sa bahay. Yung viral video, kuwan, picture, doon yun sa bahay ko. Doon niya kinuha, sabi niya, "As a remembrance lang," sabi niya, "Kuya." Oh, kaya, I mean, dihil ku kaniya in cellphone, dumuwal siya sin, di' aku tumabuk. Way tiyabuk sin asawa ku. Agad kawaun in lima sin asawa ku, in lima ku siyumun. I mean, magpasarang sukul siya, sa' laung ku ayaw na. So, ikaw, ma'am, unu in message mu kay sir yadtu, amun tagdapu sin amun panyap yadtu? Behave na lang siya sin hinang niya, biya' yan. Parayaw na lang siya. Kasi di' na mu siya kakilahan. Behave na lang siya. Sige, final message niyu ha manga tau, most especially ha biya' kaniyu yan. Na, in ikakuan ku, mas masarap in ikauli in panyap sin tau, in feeling sin hambuuk tau bang, I mean, honest. Biya' siya kiyahulugan langit, hakug, bang ikauli niya in alta' sin tau. Biya' tu hadja in ha lawm atay. So, way na kaw dugaing message. So, actually, Madam, ayaw busung, unu ta in biya' kuwan yadtu piyara kaina? Oh, actually, awn ini biya' nagpara, bali' ini maiyan ta na sarak kabay ini kaymu. Oh, bilang ikaw biya' manga hambuuk ha manga bayani. So, awn yan nagpara mari ha hinduun hadja tuud, hangka karut bugas. Magsukul isab tuud. Oh, yadtu ra ha guwa'. Oh, yadtu ha guwa'. Magsukul tuud isab. Oh, iban sin awn ini biya' piyara, Na in yari pang-grocery, grocery niyu. Magsukul tuud. Oo. Bang hisiyu-hisiyu man in nakaduwal kāku' sin ini, magsukul tuud. Alhamdulillah. Ayan na, hiduhal namu' na, yadtu, iban sin bugas. Yadtu. Yan. Tabu kaniyu. Magsukul tuud. Actually, di' da sa magpasabbut, di' tuud yan mabaya' magpasabbut in nagdihil yan. Pero asal kawi pa kami naghahati about kaniyu yan. Magsukul tuud, magsukul. Oo. O, kitaa niyu in bugas niyu. Ayan, awn na, kahit malibre na kami hangkabulan. Pasal tū ra kami magkaun. Oo. Magsukul tuud. Na, unu in message mu ha nagdihil yan, sponsor yan? Na magsukul tuud ha nagdihil ini, alhamdulillah, bang man in usaha mu, lumaggu' pa, dayng ha adlaw ini pasusungun. Tuhan na in makaingat, tumumbas sin nahinang mu kāku'. Alhamdulillah. Okay, so yadtu natu' diyungug, manga kakasi, in amun tingug. Iban, actually, kakitaan niyu ra sa in video nila karuwa. Yari katu' hi Sir Peter Mahinay, iban kay Ma'am Rose Mahinay, bali magtiyaun sila ini amun nag-viral sin ba'gu yaun, amun kiyabinansagang The Honest Couple. So, thank you so much ha waktu dihil niyu kamu' di ha tiranan. So, magsukul, magsukul kaniyu.